Sampaian. Jalan tilok, eh. Wah, mandi ini. Wah, dia mau pancing. Oh, wak, sia nan cilok manggih mo yo. Sia nan cilok manggih mo. Hah, ko kulik manggih sia ko? Oh. Woi, wak, ang sanan cilok manggih mo yo. Woi, turun ang, turun. Turun ang, turun ang. Turun ang lah. Turun ang. Alun turun ang lah. Mau kelecen surang. Turun. Turun dekat. Wah, mau kelecen surang. Woi. Indak, Pak. Nampak anak ang ko. Nampak sompong ambiak, Pak. Nak makan tupai. Jan sompong, ai. Sompong icuah. Ayo gua. Mampak anak ang. Tapuak ang gua. Nampak. Tapuak ang. Oke. Nampak. Cari durian, cari durian, cari durian. Onde mande jatuahlah durian panjang tampuak, tibo di bawah mulapuak. Wah, jatuah durian. Wah, jatuahlah durian. Manga, Pak, mabuak? Aja sini. Eh, ko, ko den ko, den cilok manggih nyo leh. Pasangkan lo teh, Pak. Sampai eko durian. Leh, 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 duduak siko. Siko dah. Aduh, durian ko, Pak. Alun lai jatuah leh. Tadi nak tunggu leh. Ni tapuak kambiang leh. Tapuak kambiang. Iyo. Iyo pulo ko, Pak. Iyo. Nampak indak, Pak, ah. Baliak lah sumbiang-sumbiang apo, eh? Hah? Sompong. Aman. Sompong ni, Umar. Ah, cari pulang, weh. Halo guys, kita dapat durian. Kita putar. Ah, sompong. Jangan lupa like dan subscribe ya.